Mina olen Tõnu. Ja mina olen Jalmar. Ja me oleme ansamblist Attack Trad. Ja täna selgitame välja, mis lood kruvivad ja mis lood ei kruvi. Mõtlen asjade peal, mis su jaoks olen teinud. Ja aega sa mu jaoks pole leidnud. No, iseenesest see tempo on juba siuke väga raske. Tule, me oleme täielikult maakad ju. Need tuleb ära võtta. Ei, Pluto on väga mõnna. Et mulle meeldib, et siin on nagu ikkagi voksi kasutatud ära, aga ei ole nagu tehtud nagu liiga nilbeks see mingisugune... Aga samas ma pean ütlema, et see nilbuse level on nagu üsna nagu piiri peal, et natuke rohkem oleks, siis oleks juba siuke... Aga nilbe on hea. Mul on nagu probleem selle, kui on need niimoodi tehtud. Kivipaber käärida. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okei, ma ütleks, et no pigem ei kruvi. Ma oleks öelnud, et kruvib. Pluto on hea nimi. Jaa, parem kui Nublu. Hauts! Want to be. Kas see on Sünne või? On ka Eesti laulud? Kui nilbe trummibreik. Issand, see mees! Tead, see on siuke lugu, vaata. Võiks nagu olla see, et kõik Eurovisiooni tüübid kätest kinni ja peidetud väike modukas isegi võiks öelda. Niisugune harmooniline alliteratsioon. Ja siis seda ka, et see lugu ei kruvi. Siuke 90-ndate disko veits. See on jah, aga edu, tõesti. Ja Eesti laul on raske võistlus. Sellepärast me sinna ei lähegi. Natuke vaheldust tahaks ka. Lased meile mingisugused aeglaseid. Noored muusikategijad, õppige ära, et see, et sa võtad selle ühe sampli ja siis teed see on igav, noh. See on nii tehtud kraam nagu mingi... Kerli ju. Kerli on ju. Sa ise praegu ütlesid nagu oma lapsepõlve sõbra kohta, ütlesid, et kuule, on täiega jama nüüd sa teed. Ei, ma olen Kerliga põhimõtteliselt ühe vana ka, aga ikkagi ma jään oma sõnad, kogu see mingi ma kuulen seda, kui ma panen tavaliselt raadiotööle, siis 80% sa kuuled seda sama jama nagu ja ma vist ootan, et see ükskord nagu ammenduks. Ei, muidu on ikka väga mõnus. Ja siin on jälle selles mõttes, kui see nagu igasugune voksi esi välja jätta, siis produtseering ja kõik see on alati nagu tal olnud siuke, et ta töötab sellega, näeb vaeva ja ta leiab need ägedad üles. Ja ta on seda nii palju teinud, et ta ka teab nagu neid õigeid produtsente, õigeid tüüpe, kellega nagu koostööd teha. Kruvib! Jaa. See on raudselt mingi Tommy Cash. See juba kõlab siuke intrigeerivalt. Meil taha lasta ennast üllatada ka. Aga see algus on maks hea. Ma ütlen aitäh, et tulite. Ja nüüd läks jamaks. Et see kõik, mis oli lihtsalt super puhas kuld. Ja enese reklaam müüb. Ma ei tea, kas ma suudaks nagu Tradeteki loo sisse pannaks sõna Tradetek. Ma ei tea, minul isiklikult nagu see trummipass, see tunk. Ilusaid sõnu kasutud iga. Ma õnneks ei kuulnud seda. Mul on millegipärast mulje, et nagu 5- on natuke nagu räpi sült. See oli nüüd ouch. Ma ei tahtnud teil, ma ei mõelnud nagu midagi halvasti ja te võite nii loobitakse porri vahet ei ole, mida me siin räägime. Aga siuke nagu... Nagu trumpass sisse tuleb, siis on kohe siuke, et mingi... See on jälle see, et vaata, nii palju asju on, sellist asju nii palju kuuldud vähemalt, tehtud juba. Peaks sõnu kuulama. Võt, siin on teine asi, nagu kõik on ümber seksi. See on peobänd. Siin ei saa eksida. Pigem ei kruvi vist. Vist mitte, jah. Ma tean, et meiega ei kruvi teie arust. See on jumala okei. Mulle siuksed tõundid meeldivad. Tjonahui. Näed? See on ka põhimõtteliselt trumm ja bass, on ju? Aga siin on see
meie oleme tohutu suured Tommy Cashi austajad terve bändiga. Tal on lihtsalt mingi oma asi, mida ta teeb nii hästi, nii ägedalt, et põhimõtteliselt me ei saa isegi võrrelda ühegi Eesti teise välismaal käiva artistiga teda, sest et tal on lihtsalt omaette maailm. Jumala äge reis. Tommy Cash, ma arvan, täpselt... No, see on ka väga siuke korralik juust mingis mõttes, aga kui nagu vaadata Eesti muusikat üldiselt, siis Arvo Pärt ja siis Tommy Cash ja minu arust kõik igasugused eneseimetlejad Instagramis võivad oma asjad kokku pakkida, et seda venda nagu lihtsalt ei kõiguta mitte miski ja kõik on täiesti kontseptuaalne album algusest lõpuni. See on jumala äge. Mega hea. Täiesti aasta album ja aasta artist ja kõik sellised auhinnad ilmselt lähevad talle, vähemalt meie poolt. Kruvib. No kui see on päris klaver, siis on väga äge, aga ma kahtlen selles. Sellised megapaatoslikud algused on kõigil. Nagu, et mul on nii palju öelda kõikide nende 7 klahviga. Sadas lund kuuse all ei olnud kinke, telefon täis oli siivutuid pilte. Kurat, see on nagu mingi veits nagu mingi Eminemi esimeste plaatide mingi vibe on juures nagu. Ta on see klaver ja siuke mingi raske siuke mingi... Oota, kuulame, vaatame, kas ta jääb truuks sellele. Paljud nagu, kes on minu siis väliseestlastest või kes ei ela üldse Eestis, kes on mingi Tšiilist ja ma ei tea, nad on ilgelt sillas Eesti räpist üldjuhul. Aga ainult siis, kui me laseme nagu Chalice'i või mingit nagu eriti head asja. Aga kui ma kuulan nagu siukest lugu, siis mul on siuke, et nagu kõik sõnad on venitatud, nagu kõik silbid on ühe pikkused ja lihtsalt, et nüüd riimuks, et... Jälle ei ole midagi uut lihtsalt. No jaa, aga vaata, kõik tahavad teha seda Snoop Doggi ja Pharrelli Drop It Like It's Hot. Aga see on juba tehtud! Jaa, ma ei tea, ei kruvi vist. Eesti laul. Kerli, jah. Kuule, ma kuulsin, et see lugu on juba hea. Lahe on see, et Kerli teeb väga hästi täpselt sama asja, mis Karl-Erik teeb, on see, et kui sa nagu inglise keeles laulad, et sa siis kõik need tühjad nagu häälitatakse hästi välja, et siis sul tundub nagu hästi nagu erootiline heli tuleb sulle nagu kõrva. Korralik pühapäeva hommik, ma ei tea, kas pohmelliga või pannkookidega, aga noh, kuidagi veits siuke tunne on, vaata. Võib olla jah, siuke, et ja siis mul on hommikul nii raske ja siis ma pean... Nii külm on, jah. Ja siis ma hoian sind selle linade vahel ja siis meil on nii soe siuke tunne. Keda sa hoiad? Patt ja... Ei, kruvib küll tegelikult. Anname kruvime, jah. Anname kruvib. Anname kruvi Kerlile. Cinemaatika orkestra. Kes teab, see teab, et... Peame natuke veel kuulama. Kuid armastust ei jagata. See on nagu, võiks olla järgmine Bondi lugu. See on isegi põhimõtteliselt nagu natuke siuke... Skyfall! Et see on nagu siuke võib-olla liiga obvious. Ei, tegelikult on cool lugu. Mida ma oleks teinud, ma oleks veel voksiga manipuleerinud täiega. Ma kusjuures väga paljusid lugusid hindan selle järgi, et kui ma lähen kas jooksma või jalutama või kuhugi liigun niimoodi, et mul on nagu klapid peas, et kas mulle siis nagu meeldiks liikuda sellega. Ja kui ma seda kuulan, siis ma võiks küll nagu... Aga palju õnne uue plaadi puhul. Anname siis avanssi. Kruvib. Jaa. Ja kui teile meeldis see, mida te nägite, siis pöial püsti ja subscribe. Down below.